Ayağım bastırmaya kaldı. Sıngan ana aman bas ekin. Ay Kuday saktasın. Son aytam. Ağıra mı? Ağırat. Kattı ağıra mı? Kattı ağıradı. Oy sen de bürüzün. Tüp kışkında yok. Aba ağır ekes o. Mayın sen ista. Abone. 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 Ой, анау не? Қаш, қай. Ане ана қырдан асып кетті. Неге ұқсайды? Қасқырға ұқсайды. Қасқыр? Бір көрпеш. Қасқыр ма екен? Ей, жоғы жайыз қой. Айдалада ауытау, аузы мұрны жоқ атау. Балалар, менде бір сұрақ бар, кім жауап береді? Адам есекте неге құлайды? Мені? Адам есекте неге құлайды? Сондай да сұрақ бола ма? Болғанда қандай? Ал жауап беріп көріңдер. Ойлануға 30 секунд. Ал кеттік. Тақылы бос шығар. Есекте болуы мүмкін. Мүмкін қолы. Я мүмкін, бірақ мәселе ода емес қой. Жаңа сен не дедің? Тақылы бос. Осы дұрыс қой деймін. Сұрақты қайталауыңызды сұраймын. Адам есектен неге құлайды? Тақымы бос болғандықтан құлайды. Дұрыс емес. Жаңа сен не дедің? Есек мүмкін мүмкін. Мүмкін бе деймін оған? Мүмкін бе есек кім құлайды? Шынымен шаршап қалған адам құлай ма? Жауаптайын, сен айт. Сұрақты қайталауыңызды сұраймын. Адам есектен неге құлайды? Мүмкіген соң құлайды. Дұрыс емес. Неғып кетті өзі? Ой, таба алмаймыз. Таба алмаймыз. Оданша өзінен жауап сұрай салайық та. Сөйтейік, сөйтейік. Таппадық. Таппадыңдар ма? Иә, таппадым. Есектен адам жерге құлай, жерге. Неге? Есектен адам жерге құлай, жерге, жерге. Кешкіре ауылға қайтқан әмірін застава белгісі бойынан әлдебір соғыс үсті адамды байқады. Жан-жағына алақ-жұлақ қараған әлгі бүгежектеп сайға түсіп барады. Бұл оның соңынан салды. Сосын тоқташ, тоқташ, түк түсінбей кеттің. Одан да былай аузыңа айтамыш, күнде оқып жүрсің. Ой, сендер де. Бер келіңдер. Сосын батыр бала жаман адамның ізіне ере берді. Бірінші заңнан ол қарға жатыр бүгінде. Құзмайтап ұзынан ұстағы. Шүкіп, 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 шүкіп
Сүйтіп шекарашылармен бірігіп, әлгін ұстап, тексерсе, ол шпион екен. Шпион? Иә, шпион. Сіз жаңаға, әлгі балаға не істепті? Балаға әлгіндей отарымызға қауіпті жауларды ұстаған үшін батыр атағы берілді. Мәссаған. Жарайды, мен кеттім. Қазір онда шпиондар бар ма екен? Бар ма? Қайда бар осы? Қайда? Көз көрген жерде. Біздің ауылда бар ма екен? Ауылда? Бар ғой? Бар. Бар. Бар иә? Бар, бар. Құрсын, шашып кеттім. Үйге қайтайықшы. Шынымен менің қарным ашып кетті. Шпионы құрсын. Анан қараңдар. Қайсы? Әне, шпион. Қойшы ба? Е, қарасаңдар және. Еңкейіп бірдеңе деп қойды. Рацияға. Рацияға? Е, құпия мәліметтер беріп жатыр. Ох, бәле. Шырындар, кеттік. Кеттік, кеттік. Кеттік, қорапа кеттік. Бетін ашындар. Көрейік. Шпионның түрі қандай болатын. Аңсар. Аңсар. Қой қайда кетті? Thank you.